Allinllachu wawqi paniykuna, imaynallan kachkankichik? Ñuqaqa yachachiq Luis Alberto Medinam kani. Kunanqa kaypi yachaykusunchik castellano simi Perú suyupi imaynan kasqanmanta. Yachasqanchikman hina Perú suyupi castellano simita manam kaqllatachu rimanchik tukuy suyukunapi. Chaymantam kunan rimaykamusun, hinaspa astawan yachasun, wasillapi yachasun. Ñawpaqtaqa qhawaykamusun. Kaymi kachkan Perú suyupi castellano simi, Perú suyupi castellano simi. Kay Perú suyupi castellano simiqa iskay niraq kachkan, iskay niraq. Huknin kay kachkan anti urqukunapi rimasqa castellano simi. Huk niraq kachkan yunka suyukunapi rimasqa castellano simi. Imaynataq chay? Kay anti suyukunapi, anti suyupi rimasqa castellano simi kaq tukuy niraq kachkan sapa suyukunapi. Kaymi kachkan, kaymi kachkan castellano andino propiamente dicho sutiyuq. Maypitaq kayta rimanchik? Kaytaqa rimanchik kay Cajamarca suyupi, Cusco suyupi, Arequipa, Junín, Ayacucho suyukunapi. Chaymi kachkan castellano andino nisqa. Hinallataqmi kachkan castellano altiplánico sutiyuq. Castellano altiplánico. Maypitaq kaytaqa rimanku? Kaytaqa rimanku kay Qolla suyupi, Collao suyupi, hinallataq Puno suyupi, Moquegua suyupi. Chaymantari kaq kachkan kay Yunka suyupi, hinallataq kay Chala suyukunapi rimasqa castellano simi. Kay kachkan Tacnapi, hinallataq Moqueguapi. Chaymi kachkan castellano andino sutiyuq, castellano andino sutiyuq. Chaymanta kaypi kachkan castellano ribereño sutiyuq. Imanasqa castellano ribereño? Kaytaqa rimanchik qocha patapi, llaqtakuna kasqan anchaypi. Utaq mayu patakunapi, utaq wayqu patakunapi llaqtakuna kachkan, chaypin kay castellanotaqa rimanchik. Chaymi sutikun castellano litoral norteño central nisqa, hinallataq castellano amazónico, wak yunka suyupi, sacha suyukunapi. Chaynam kachkan Tumbesmanta Chalakama, Piuramanta, Chiclayomanta, Trujillomanta, Limamanta, Arequipakama rimasqa castellano simi. Hinallataq amazónico sutiyuq yunka llaqtakunapi, Loreto, San Martín, Ucayali, Amazonas, Huánuco suyukunapi. Chaynan wawqi paniykuna castellano simiqa manan kaqllatachu rimanchik tukuy suyukunapi. Sapa suyukunapi huk niraqta rimanchik castellano simitapas, runa simitapas. Kunanqa imamantataq yachasun? Kunan rimaykusunchik castellano andino nisqanchikmanta. Imaynataq kay castellano andino? Kay castellano andinoqa, kay castellano andino, anti urqukunapi rimasqanchik castellanoqa kaynam, kaynam. Ñawpaqtaqa kay posesivo nisqanchik, pipa, pipataq, imapaqtaq, maypataq, anchaytan astawan rimanchik kay castellanonchikpiqa. Manan ninchikchu la molleja del pollo, hinaqa del pollo su molleja. Anchaynata rimanchik. De su mamá su casa. Imanasqa, kayqa wallpapa chiwsipa, wallpapa chiwsipa buchin, wallpapa chiwsipa buchin. Utaq mamaypa wasin, utaq mamampa wasin. Kaynatan rimanchik, manan rimanchikchu kay chala suyukunapi hinaqa. Imanasqataq kaynata rimanchik? Runa siminchikmanta, runa siminchikmanta yachasqanchikman hina castellano simiman tikranchik hinaspa kaynata t'uqyachinchik. Chaymantari kay castellanoqa urqukunapi, anti urqukunapi kaynatan qispimun, kaynata qispimun. Astawan rimanchik kay pisillapi kuyaywan rimaykunata. Castellano simipi predominan diminutivos apreciativos. Chaymi chay. Chayna ninchik, Juanacha lleva la vaquita al agua. Juanacha lleva la vaquita al agua. Chaynata rimanchik castellanuta urqukunapi llaqtanchikkunapi. Hinallataq kay sapan tuqyaqkunata mana ancha atinchikchu sumaqta tuqyachiyta. Imanasqa kay e o tuqyaqkunaqa manas kanchu runasimipi. A i u chaykunawansi astawan runasimitaqa qhispichinchik. Hinaspa kaynata qhispichinchik. Misa ninchik mesa ninata. Octubre ninchik octubre ninata. Platano, misa, platano, octubre, iniru, chayna rimakunchik. Imanasqa runasiminchikpiqa chaynatas rimana, chaynatas rimana. Chaymantari kaypi kachkan huk yachakunapas. Manan kay mana sapan tuqyaqkunata qispichinchikchu, ¿ya? Castellano simipi, elisión de consonante, elisión de consonantes entre vocales y cerrazón de la vocal final. Kaynata qispichinchik, trabajao, cansao, estoy cansado, oye, estoy cansado, he trabajado mucho. Chaynata qispichimunchik. Chaynata qispichimunchik uku llaqtanchikkunapi. Chaymantari kaq yapamanta kaypi kachkan mana allintachu qispichimunchik kay concordancia sutiyuq. Mana ancha ch'uyatachu kayta qispichimunchik. Kaynata rimanchik, puerta dejaste abierto, puerta dejaste abierto. Abierto manan, abierta, dejaste la puerta abierta. Kaynata qispichimunchik. Mi niñez fue rústico. Kaynata rimanchik. Mi niñez fue rústica. Mi niñez kayqa warmipaqhina. La niñez rústica warmipaqhina. Chaynan chay kaykunatapas qispichimunchik anti urqu llaqtakunapiqa. Chaymantari chaymanta kaypi kachkan manan kay pisipi rimayqa mana kanchu, artículo sutiyuq mana kanchu qhichwa simipi. Chayraykun castellano simipi kaynata riman runamasinchikuna. Misa es igual que acá. Mana ninkuchu la misa nispa. Partido es allá nispa qispichinko. Mana ninkuchu el partido nispa. Imanasqa kay artículo nisqanchik manan kanchu runasiminchikpi. Chayrayku runamasinchik kaynata qispichimunku castellano simipi. Chaymantari chaynam kay antisuyukunapi, llaqtanchikkunapi, qhichwa llaqtanchikkunapi rimana. Kunan yachasunchik kay chala suyukunapi, Lima llaqtapi, Arequipa llaqtapi, Camaná llaqtapi, Piura llaqtapi, imaynatataq rimanchik castellano simita. Qhichwa rimaqkunapas, mana qhichwa rimaqkunapas. Kaypiqa kachkan manam kay lla sutiyuq t'uqyaqtaqa qispichinchikchu. Manan qispichinchikchu o mana qispichinkuchu. Llaqtanchikpiqa ari qispichinchik sumaqta. Kay Lima llaqtakunapi, kay Lima hina llaqtakunapi manan kaytaqa qispichinkuchu. Hinaspa ninku mantequilla nispa, cuchillo nispa, Trujillo nispa. Manan atinkuchu t'uqyachiyta mantequilla, cuchillo, Trujillo nispa. Utaq aswan kay Piura suyukunapi kaynata qispichimunku, mantequilla, Trujillo, cuchillo nispa. Chaymi kachkan kay Chala suyupi rimasqa castellano simi. Chaymanta kay suyupi kaykunapas kachkan ceseo sutiyo. Chayna, ceseo. Kayqa lliw Perú suyupi kachkan, hinallataq lliw América suyupi, llapan América suyupi kay ceseo nisqa kachkan. Imanasqa mana ñuqanchikqa kay simiwan kiruwan simipa kirupa chawpinpi t'uqyaqtaqa atinchikchu. Ñuqanchik ninchik zapato nispa, zapato, zanahoria, zapallo, zorro, azul, chayma, zeta ninchik. Ichaqa kaytaqa t'uqyachina huk niraqta, t'uqyachina zapato, zanahoria, zapallo, zorro, azul nispa. Chaynataqa manan ñuqanchikqa rimanchikchu lliw tukuy Perú suyupi. Yaqapascha España suyupi wakin llaqtakunapi chay zeta nisqata t'uqyachinku. Zapato, zanahoria, zapallo, zorro, azul nispa. Chaypa sutinqa interdental, interdental. Kay zapato chayqa kachkan alveolar, zapato. Imanasqa alveolar? Kay hallunchik kirupa qhipanpi churakun. Zapato, zapato, zapato. Chaynapuni. Chaymantarin imatawantaq yachasun tayta mamakuna? Kaypin kachkan velarización nisqa, velarización nisqa. ¿Ya? Imaninantaq velarización? Kayta qhaway. Ella trabaja todos los días conmigo. No puede ser. Ella trabaja todos los días conmigo. No puede ser. No puede ser. Hinaptinqa manaya ninchichu kay sufijo bilabial nisqanchik. Kay iskay siminchikwan t'uqyachiyta. Trabaja, trabaja. Todos, todos, todos. Puede, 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 puede ser, no puede ser. Chaymicha velarización. Kay hallunchik manaña ñawpaqman hamunchu. Qhipallamanña. Qhilla hallucha qhipallapiña tiyakun. Chaymi mana allintachu t'uqyachinku. Chaynam chay hinaspa kaypas kachkan, kaypas kachkan. Achkata rimanchik kay uchuy pisichalla rimaykunawan diminutivo sutiyuq castellano simipi. Kayqa kachkan tukuy Perú suyupi quechua simimanta rimasqanchikrayku. Kaynata rimanchik Perú suyunchikpi. Me tomé un cafecito y ella pidió matecito. Matecito. En aquella mesita que tenía un florerito bien bonito. Anda a ver si quieres, incluso ahorita, cerquita nomás está. Chaynata rimanchik, qhaway, tecito, matecito, cafecito, mesita, florerito, bonito, hinaspa, ahorita, cerquita. Imanasqataq chaynata rimanchik? Runa siminchikpi chaynatan rimanchik. Wasicha, mesa, mesacha, hamparacha, upyachaykuy, tiyachaykuy, nispa rimanchik. Runa siminchikpi chayraykun castellano simipi runa siminchikrayku kaynata rimakunchik tukuy Perú suyunchikpi. Huk llaqtakunapiqa manan ancha kaynatachu rimanku. Chaymantari imatawantaq yachasun? Kaypin kachkan hatun manjina kasqanta huk niraqta t'uqyachinchik. Kaypin kachkan quechua simipi as sapa, chaytaqa huk layata t'uqyachinchik, aso asa. Ya, kaynata ninchik. Cansadazo, cansadísimo, nina aswan allinta. Tempranazo, aswan allinta nina tempranísimo. Chaynakunata, ¿ya? Grandazo. Kay Piura suyukunapi ninku tote, grandototote, lejotototes, chaynatañataq rimanku. Kay Lima suyupiñataq imañatataq ninku grandazo, lejazos, fuertazo. Imaynatataq nina grandísimo, tempranísimo, fortísimo, lejísimos. Chaynatan rimana. Ichaqa ñuqanchik huk niraqta tuqyachinchik. Chaymantari tardazo. Imaynatataq tuqyachina tardísimo. Chaynam kachkan kay chala suyupi tuqyachina wawqi paniykuna. Allinmi kunañataq rimaykamusun yachaykusunchik yunka suyupi rimaymanta. Imaynatataq tuqyachina yunka suyupi castellano simita. Kaynatan tuqyachina. Kaypi yachaykusunchik. Ah, reforzado de consonantes. Kaymi kachkan boa. Manan ningucho boa nispa, sino imaynatataq ninku boa, boa, abogado, boa, abogado, dato, el dato, el pato. Ah, chaynam chay. Kaynata tuqyachinku yunka suyukunapi. Hinallataqmi kaypi kachkan. Kay tuqyaqkuna pa, ta, ka, qallariyninpi kaqkuna tuqyamunku tumpa huk niraqta. Ah, aswan kallpachasqata tuqyamunku. Manan ninkuchu patio nispa, mana chayqa imaynatataq ninku? Patio, patio, aspirado, patio, tigre, pato, dato. Chayna, chaynam chay. Hinaspa ninku, el tigre se comió al pato, abogado. Aw, huk niraqtam tuqyachimunku. Chaymantari, kaq kaypi kachkan, kay fa sutiyuq, huk niraqta aswan tuqyamun, kay simikunapi, simikunapi kuskanchasqa. Hinaspa, kay qhipaman aswan aysaku, enjuermo, enjuermo, utaq enjuermo, enjuermo, chaynatan rimanku, enjuermo, el Juan, manan ninkuchu enfermo, Juan nispa. Imanasqa, kay fa nisqanchik manan kanchu runa simipi, manan kanchu yunka simikunapipas. Chayraykum aswan sasachakuywan kayta t'uqyachimunku. Juan, enfermo, juelis nispanku. Huk niraqta t'uqyachimunku. Chaymantari, imatawantaq yachasun wawqi paniykuna? Kay ja sutiyuq t'uqyaqa, imaynatataq t'uqyamun? Iskay simiwan, kay iskay simi huñunakusqa. El fan y la fuana, el fan y la fuana están felices, están felices, felices. Ah, chaynatapas t'uqyachimunku. Chaymantari, imatawantaq yachasunchik? Runa simipi hina, yunka simikunapas huk niraqtan t'uqyamun sapankama rimanankunawan. Kaytapas qhawaykuy, kaynata rimanku paykunapas, de su mamá su casa, de su mamá su casa. Chaymanta, estoy de hambre. Castellano simipi aswan sumaqta t'uqyachina la casa de su madre, nispa. Utaq, estoy de hambre, manan, tengo hambre. O estoy con hambre. Paykunañataq, estoy de hambre, nispa t'uqyachimunku. Chaynam chay wawqi paniykuna, runa siminchikta yachaspanchik, huk siminchikunata yachaspanchik, allintan imallatapas qhispichimusun. Kaypin kachkan, manan, manan, manan kaqllatachu rimanchik, manan kaqllatachu rimanchik, castellano simitapas, runa simitapas, huk niraqtan tuqyachimunchik, huk niraqta tuqyachimunchik. Kayta imaynaspataq sutichisunchik, dialectos o variaciones regionales, chaymi kachkan, dialecto, dialecto, imaynataq dialecto, variación regional, imaynatataq runa simipi rimanchik. Cusco suyupi, Puno suyupi, Moquegua suyupi, Ayacucho, Huancavelica suyupi, Ancash suyupi, Junín suyupi, Amazonas suyupi, Ecuador, Bolivia, Chile, Colombia suyupi. Imaynatataq runasimita qispichimunchik? Huk niraqtan qispichimunchik. Manam kaqllatachu qispichimunchik. Hinallataqmi castellano simipas Perú suyunchikpi manam kaqllachu. Yunka suyukunapi huk niraqta rimanku. Chala suyukunapi huk niraqta rimanku. Anti urqukunapi kay llaqtanchikkunapi Cusco, Ayacucho, Huancavelica, Apurímac, Cajamarca llaqtanchikkunapi huk niraqta qispichimunku castellano simitapas. Chaynam chay wawqi paniykuna chaytaqa yachakunanchikmi. Chaymantari imatawantaq yachaykusunchik? Chayllam chay wawqi paniykuna anchata napaykuykichik, anchata sulpayki. Runa simita yachayta munankichu? Maskaway, maskaway maypipas kachkani Facebookpi, kachkani Twitterpi, Luis Alberto Medina kani, qillqaykamuy, hinaspa yachasun runa simimanta. Tupananchikama, huk punchawkama, anchata riqsikuyki, anchata sulpayki.